Ihuay, ¿verdad? Entonces, si yo digo este ejemplo, ñoka, ¿ya? Ñoka arvejata o adasta ihua shani. ¿Por qué vamos a decir ihuay? Porque estoy utilizando el dedo y la uña para pelar la haba. Bueno, también podemos utilizar en la banana. Decimos ihuay porque pues utilizo el dedo y la uña para poder pelar esta fruta. También lo que es en la naranja, en la mandarina, etc. También puede ser ihuay en la papa. Cuando nosotros lo hacemos cocer y para sacar la cáscara utilizamos el dedo y la uña, por lo tanto va a ser ihuay. Ahora, cuando yo no utilice la uña ni el dedo para pelar, por ejemplo, la papa, necesito de un objeto que sería el tumi o cuchuna y con ello pues voy a empezar a pelar. A esta acción se lo llama muntai, ¿ya? Muntai. Puede ser que en algunas regiones lo pronuncien de una manera diferente, que eso es válido en su totalidad. Ahora, en el caso de lo que es de la caña específicamente, si nosotros pelamos con los dientes, sería el verbo sinkai, ¿ya? Específicamente para la caña, sinkai. Bueno, actualmente ya utilizamos otros instrumentos para pelar esto, pues seguimos utilizando el verbo sinkai, ¿ya? Ahora, en el caso de lo que es verduras como la zanahoria, el pepino, etcétera, también podemos utilizar el mismo verbo que es sinkai porque hacemos la misma acción que en la caña. Obviamente que no con los dientes, pero utilizamos un instrumento para poder pelarlo. También en los comentarios decían yuchui, que significa pelar. Efectivamente, pero en todo lo que les acabo de mostrar, yuchui no se puede utilizar porque ese verbo específicamente es para cereales, por ejemplo, como para el trigo, como para el maíz, etc. Si tú vas al mercado y compras trigo pelado, maíz pelado, pues ahí se utiliza el verbo yuchui. Y para hacer esta acción en el campo generalmente se hace con ushpa, que sería las cenizas, ¿no? Lo que hacemos es lavar muchas veces y lo que hace es sacar su cáscara de estos cereales. A eso se lo llama yuchui. Una chacunchu y achacujuna, tapuiguna castenga, chay comentarios nescapi, huillarika muichis. Tingunaka.